Ini katanya Pak Asep, tuh lehernya merah ini laki-laki. Woi. Ada ibu-ibu anjay. Ibu-ibu. Anjay. Bodo amat, bodo amat. Ada bapak-bapak teman-teman. Apa namanya? Mana rumahnya? Ganteng kan gua? Mana kalian? Usah mundur, usah di. Saya tidak takut. Apa tuh? Jangan takut, jangan takut. Goblok, kok ada apinya? Jangan takut, jangan takut.